Terus yang keempat nih ada timbangan kapasitas 180 kg. Layarnya LCD, bahannya kaca tempered, tebel banget sama ABS ya. Terus dia ini pakainya baterai AAA 2 piece yang kecil itu. Nah, yang terakhir nih aku beli Harper Mini Chopper. Warnanya putih. Terus kita dapat buku petunjuknya. Nah, ini desainnya portable banget ya, ukuran 250 mili. Kita juga dapat kabel USB buat nyalain sama ngecharge dia. Nah, ini tombol power buat nyalainnya ya guys. Nah, ini dia semua yang aku beli di Tokopedia. Mumpung lagi ada WIB waktu Indonesia Belajar dari tanggal 25 sampai akhir bulan, kalian langsung cus aja ke Tokopedia ya, banyak promo dan gratis ongkir tentunya. Link ada di bio ya.